Bruxismo y cambios faciales. ¿Qué es el bruxismo? Es el apretamiento exagerado de los dientes que empieza a provocar un aumento en el tamaño del músculo macetero, que es el músculo de la masticación, y es el que precisamente provoca el apretamiento de los dientes. Estéticamente, esto lleva a un aumento exagerado de la dimensión de la parte inferior de la cara porque se aumenta el músculo macetero y la cara empieza a verse grande de aquí. ¿Qué buscamos en estos casos entonces? Aliviar el dolor y disminuir el apretamiento de los dientes. ¿Y esto cómo se hace? Relajando el músculo macetero y el músculo temporal, que está también relacionado en la masticación. Y lo podemos hacer con la aplicación de toxina botulínica. El efecto comienza a los 3 días, efecto máximo a los 15 días, y clínicamente el paciente va a tener menos dolor, va a sentirse más descansado y pues obviamente también si tiene un problema de desgaste de dientes también va a mejorar. Pero además, cuando ya llevan 2 meses después de la aplicación, el músculo empieza a disminuir de volumen y la cara empieza a verse más fileña porque se va disminuyendo el tamaño del músculo. De esta manera hacemos que la cara se vea mucho más armoniosa.